Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Культурон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын цы фарстытӕ ма раразмӕ ӕрцыдысты абоны пресс-конференцийы. Куыстытӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ фӕуын Цӕгаттаг микрорайонмӕ ӕввахс арӕзт цӕуы ног хид. Уырыссаг ӕвзаджы бӕрӕгбон куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы та? Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕгзӕрдӕйы равг ансамбль Амонды артисттӕ уыдысты гастролты Цӕгат Ирыстоны. Культурӕйы къабазы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ уыдон фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдтой абоны пресс-конференцийы хайадисджытӕ. Банысан ӕрцыдысты ацы сферӕйы ӕввахс рӕстӕджы цы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уыдон дӕр. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Культурӕйы къабазы стыр размӕцыдыл нырма зын дзурӕн у, фӕлӕ нын уӕддӕр бирӕ саразын бантыст, банысан кодта пресс-конференцийы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Республикӕйӕн ӕдде гастрольтӕ ӕмӕ ӕндӕр уагъдӕрцӕуӕг мадзӕлтты фӕстиуджытыл ӕрдзырдтой паддзахадон драмон театры аивадон къухдарӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан ӕмӕ зардӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы аивадон къухдарӕггӕнӕг Коцты Сергей. Хицӕн адӕймӕгты фӕрцы нын сӕххӕст кӕнын бантыст нӕ нывӕзтӕн сӕ фылдӕр, банысан кодта культурӕйы министр. Фӕстаг ӕрдӕг аз уагъд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ хӕларадон бӕстӕты. Ахӕм егъау мадзӕлттӕ ауадзын алы хатт дӕр домынц бирӕ тых ӕмӕ фӕрӕзтӕ, фӕлӕ куыст цыд ӕнгом, ӕмзондӕй ӕмӕ нӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Это была наша совместная идея и с моей коллегой, министром культуры Чеченской Республики Айшат Кадыровой, и с министром культуры Республики Абхазия Дауром Кофе. То есть получилось так, что вот на определенном этапе наши мысли, наше видение абсолютно совпало, и поэтому, когда есть понимание взаимное со стороны коллег, то это все достаточно легко претворить в жизнь. Зардӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы аивадон къухдарӕггӕнӕг банысан кодта дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ сфӕлдыстадыл хӕст адӕймӕгтӕн гастрольты стыр нысаниуӕг. Ацы хъуыддаг артисттӕн фӕахъаз, баууӕндыдысты сӕ тыхтыл ӕмӕ ныр цӕттӕ сты сӕ арӕхстдзинад кӕмфӕнды дӕр равдисынмӕ. Артисты наполнились мотивацией к работе. Когда они выезжают за пределы республики, да и каждый раз на сцену, когда выходят, это глоток воздуха и глоток эмоций. Они очень, как сказать, подбадривают артиста и многое, как сказать, меняют в поведении артиста. Отношения становятся более профессиональны к работе. И поэтому те гастроли, те выезды, которые у нас состоялись, они принесли огромные плюсы. Я был в восторге, честно говоря, от зрителя в Ростове, в Абхазии также. В Чечне нам сложнее давать оценку, так как наша концертная программа прошла не полностью. Такое у них случается. И в то же время то, что мы показали, зрители оценили, и это было довольно очень приятно. Фӕстаг цалдӕр мӕйы зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд ауагъта цыппар концерты. Бӕрӕг фӕуӕлдӕр ансамблы профессионалон ӕмвӕзад банысан кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Ансамблы солисттӕ равдыстой профессионалон цӕттӕдзинад, фӕлӕ ма ис бакусын кӕуыл хъӕуы, ахӕм фарстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ансамблмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы реорганизаци. У нас в планах есть и реорганизация ансамбля, и она будет обязательно, причем в ближайшее время, потому что есть определенные там моменты, которые не соответствуют уровню государственного ансамбля, и мы постепенно должны от всего этого избавляться. Хӕларадон республикӕты сфӕлдыстадон коллективты ног ӕвӕрд спектакльты ӕмрӕнхъ паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзысты раздӕры ӕвӕрд спектакльтӕ дӕр. Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис сценӕйыл ногӕй ӕртӕ спектаклы равдисын, кӕцытӕн стыр нысаниуӕг дӕттынц нӕ театруарзджытӕ. У нас очень насыщенная программа будет в новом сезоне. Во-первых, мы возвращаем на сцену те спектакли, которые, можно сказать, должны быть брендовыми для нашего театра. Это и «Фатима», и «Амран» Елизаветы Плетаева. Потому что это два классика, которые мы должны никогда не снимать с репертуара, которые должны идти. Мы их будем просто реконструкцию сделаем с заменой как бы составов. И я думаю, что возврат вот этих двух спектаклей будет очень таким знаковым для нашего театра. Но у нас уже есть приглашение о том, чтобы вывести наш театр в город Ногинск в Московской области, где можно дать три спектакля, и обратным визитом они должны к нам приехать тоже. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дыууӕ нысаниуӕгджын боны, кӕцытӕ ахсджиаг сты республикӕйӕн. Ӕвдӕм августӕй ӕстӕм августмӕ изӕры паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн спектакль «Геноцид». Уымӕй уӕлдай ма сфӕлдыстадон коллективтӕ активон хайад райсдзысты дыууынӕм сентябры республикӕйы бон банысан кӕныны бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Аивадон къухдариуӕггӕнджытӕ ма ӕрдзырдтой ацы аз сӕ дарддӕры фӕндтыл дӕр. Плитиана Бетиталим, информацион рауагъдабон. Ленингоры районы цӕрджытӕн бар уыдзӕн Ломисы дзуары боны паддзахадон арӕны сӕртыл раздӕхӕны уадзӕн пункттыл ахизынӕн. Ахӕм уынаффӕ райст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады советы оперативон ӕмбырды. Паддзахадон арӕны сӕртыл ахизӕн ӕмӕ ӕрбаздӕхыны бар уыдзӕн ӕвдӕм июны райсом аст сахатӕй ӕстӕм июны изӕры аст сахаты онг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ацы къуыри фӕуды нӕ республикӕйы нысан кӕндзысты Билуртайы дзуары бон. Уыцы бон бирӕ адӕм ӕрбацӕуынц дзуармӕ сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы бафӕдзӕхсынмӕ. Бӕрӕгбоны размӕ расидт ӕрцыд дзуары алыварс бафснайыны фӕдыл зиу. Уымӕ гӕсгӕ волонтерты къорд бынатмӕ ацӕудзӕн ацы цыппӕрӕмы. Ныр иу сӕлдары мидӕг лӕппутимӕ бидуртӕ зоры бынмӕ сӕмбӕлд ӕмӕ йӕ бын борасугъд кӕнын байдам. Хъыгагӕн, сӕмӕдӕр гӕсгӕ зор ныккалди мӕ йӕ дуртӕ сты йӕ хуылфы. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй йын йӕ хуылфы ссыгъдӕг кӕнӕм ӕмӕ йӕ дуртӕ иугӕйттӕм ӕрхӕссӕм. Адӕм куы сӕмбӕлой сӕхи фӕчӕхсынмӕ, уӕд кӕдӕм бахизой мидӕмӕ, уый фадат сын нӕ вӕййы байда. Мӕ сӕ кувинӕгтӕ зӕххы рывӕрын байдайынц. Хуыцаубоны сты Билуртайы бонтӕ. Мӕ сыппӕрӕм фӕнд кӕнӕм лӕппутимӕ уырдӕм усӕм, мӕ йӕ бон кӕмӕн у, кӕйдӕриддӕр фӕнды, уыдон дӕр рысӕд, цӕмӕй нӕм цӕмӕй кӕрӕдзимӕ фӕкӕсӕм, мӕ йын йӕ бын борӕсугъд кӕнӕм. Ног хиды арӕзтадӕй дарддӕр ма рауӕрӕх ӕрцӕудзӕн фӕндаг дӕр. Фӕндагон змӕлды хайадисджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Цӕгаттаг микрорайонмӕ ӕввахс арӕзт цӕуы ног хид. Ам куыстытӕ ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хъуамӕ фӕуой ӕмгъуыдмӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цӕгаттаг микрорайоны хиды арӕзтадмӕ фӕндагаразджытӕ ӕрывнӕлдтой майы мӕйы. Ныридӕгӕн баконд ӕрцыд егъау куыст. Объект эксплуатацимӕ фӕнд кӕнынц раттын августы. Ног хиды арӕзтады рӕстӕджы цӕмӕй бӕлццӕттӕ зындзинӕдтӕ ма ӕвзарой, уый тыххӕй уал сӕйраг фӕндаджы фӕрсты рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн уӕлӕмхас фӕндаг. Ацы хъуыддаг у куыстыты фыццаг этап ӕмӕ сӕ хъуамӕ фӕуой цыбыр рӕстӕгмӕ. Фӕнды. Рӕза, афтӕ сразу же хидтӕ райдайдзыстӕм халын. Афтӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм ма дӕр бамбарой, гыццыл дӕр сын зын ма уа, куыд сӕ сӕджыстой, куыддӕр сырӕзт. Ам ӕрмӕст хид нӕ сараздзысты, фӕлӕ ма рауӕрӕх кӕндзысты фӕндаг дӕр ӕмӕ афтӕмӕй фӕкъаддӕр уыдзӕн авариты нымӕц. Ацы бынаты развӕндаг ӕвзӕр кӕй зыны, уымӕ гӕсгӕ дзы арӕх ӕрцӕуы фӕндагон-транспортон цаутӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Комавтодоры хистӕр Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндагаразджыты бахъуыд фыццаг проект баивын. Решили хид вообще дӕр айсын. Ну, афтӕ нын бирӕ зындӕр уыджени. Фӕлӕ хид кӕд раздӕр авд метр хъуамӕ уыдаид, ома дӕн сарӕзтам 11 метр. Тынг опасный хид у, ӕмӕ хъӕуы сисын нӕмӕнгӕй, хъӕуы сисын нӕ хъуыди ныууазын. Ма нын бӕргӕ зындӕр нын уӕфта разы, фӕндаг дӕр фӕтӕндӕр кӕнӕм, хид дӕр стырдӕр аразӕм, фӕлӕ уыджени капиталный куыд ӕмбӕлы, ахӕм хид. Ныры рӕстӕджы активон куыст цӕуы хидмӕ ӕввахс территори асыгъдӕг ӕмӕ фӕндаг афӕтӕндӕр кӕныныл. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы цалдӕр иуӕджы. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕгуырау боныгъӕд ӕндавы куыстыты темптыл, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ кусджытӕ архайынц ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц афоныл. Къӕвдауары фӕлӕ кусӕм, кусӕм ма. То, что проект фӕивтам авд метрӕй 11 метрмӕ, уый дӕр йӕхи фӕлджинад радта. Цъус фӕстӕдӕр саразджыстӕм нӕхи дӕр, цъус зына-нӕзына. Цхинвалӕй Дзаумӕ фӕндагыл арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ нысан у фӕндаджы змӕлды хайадисджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Бязырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ сын бантыст фӕндаджы иу хай сасфальт кӕнын. Транскамы фӕндаджы хуссар фарс ныртӕккӕ ӕппӕт гуырахстӕй цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн зӕйты ныхмӕ галерея дӕр. Аразджытӕн ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Ацы бонты фӕндагаразджытӕ кусынц Транскавказы Хуссар хай сасфальт кӕныныл ӕмӕ сын цыбыр ӕмгъуыдмӕ бантыст Уанелӕруджы хъӕумӕ дӕрддзӕджы 8 километрӕй фылдӕр саразын. Кусджытӕ ма ӕрывнӕлдтой зӕйты ныхмӕ галереяйы мидӕг фӕндаджы уӕлцъар сног кӕныны арӕзтадмӕ дӕр. Куыстытӕм рывнӕлдтам 4 къуыри размӕ 8 километрмӕ бӕрцӕй сасфальт кодтам. Параллельно ма стӕй ямочный ремонт слӕуджыстӕм, кӕмты маджы баззад гыццыл ямкъатӕ, уыдон дӕр саразджыстӕм. Фӕндаг цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Ружы тъанелы онг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕндзысты фӕндаджы фӕрстӕ дӕр, сывӕрдзысты сӕ бетонон парапеттӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис Транскамы автомагистралы иуӕй-иу бынӕтты рухсы цӕджындзтӕ сывӕрын дӕр. Иуылдӕр парапеттӕ сисӕм, сӕ бынтӕ сын дон бахордта зымӕгы, уыдоны сраст кӕнӕм, фӕстӕмӕ сӕ сывӕрӕм, кӕдонджы нал бӕззынц, уыдон раивӕм, скраска сӕ кӕнӕм, мӕнӕ разметка ис ацы аз Транскамы фӕндаг сӕвӕрын. Капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн зӕйты ныхмӕ галерея дӕр. Бацӕттӕ ӕрцыд объекты ӕддаг хуыз куыд уыдзӕн, уыцы эскиз дӕр. Уымӕн йӕ бахизӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн национ стилы. Ацы хъуыды фӕзынд автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Аланмӕ. Галерея бахизӕнтӕ стӕй сремонт кӕнджыстӕм, нӕхъӕнӕй дӕр галерея освещение саразджыстӕм мидӕгӕй. Мӕн ӕрхизӕны уыджени нын рухсӕн столботӕ ныссадджыстӕм, цӕмӕй усе фарсӕй куы рбахизӕм уыцы туннелӕй, уӕд уже ам освещение уа. Ӕввахс рӕстӕджы фӕндагаразджытӕ ӕрӕвналдзысты Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуыл цы фӕндаг цӕуы, уый сцалцӕг кӕнынмӕ дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзейты Азӕмӕт, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕныл паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй кӕны, уымӕ гӕсгӕ Транскамы хуссар хай рӕстӕгмӕ ӕхгӕд уыдзӕн ӕхсӕв 12 сахатӕй райсомы 7 сахатмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Банысан ӕрцыд уырыссаг ӕвзаджы егъау нысаниуӕг. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ та бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Абон нӕ республикӕйы дӕр уӕрӕх банысан кодтой уырыссаг ӕвзаджы бӕрӕгбон. Александр Пушкины номыл сквермӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Стыр уырыссаг фыссӕг Александр Пушкины номыл скверы абон уагъд ӕрцыд уырыссаг ӕвзаджы бӕрӕгбон, кӕцыйы хайад райстой хицауады уӕнгтӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Хицауады аппараты къухдариуӕггӕнӕг Джусойты Алан раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ ӕрдзырдта бӕрӕгбоны нысаниуӕгыл. Изучение творчества Пушкина, по крайней мере, на моем воспитании, это сказалось, я вот сейчас это начинаю понимать, когда, что это сказалось в лучшую сторону. Скажем так, если говорить фундаментально, я считаю, что молодые наши ученики, молодое поколение, чем больше они читают произведения Пушкина, тем больше они будут впитывать культуры русского языка, разнообразность русского языка. Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы цӕрджытӕн уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг культурӕмӕ ахӕм хъарм ахасты тыххӕй. Всем жителям Южной Осетии большое спасибо за такое внимание к русскому языку. Как уже было сказано, сейчас люди пытаются, очень многие пытаются сделать невозможное, пытаются вычеркнуть русскую культуру из мировой культуры. У них, конечно же, ничего не получится. Нӕ Нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады хистӕр уынаффӕгӕнӕг Максим Ершов банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ахсджиаг сты алы хатт дӕр, фӕлӕ уӕлдай ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр сты абон. Это большое дело, что наши единомышленники, руководство республики, университет, Априал, фонд кабинета «Русский мир» помогает нам вместе сможем организовать такое мероприятие. Это очень важно было раньше, особенно необходимо сегодня, когда мы видим, как вымывается все русское, как вымывается русский язык. Мы вам благодарны. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ бакастысты стыр уырыссаг фыссӕг Александр Пушкины фыст ӕмдзӕвгӕтӕ мадзал фӕцис зындгонд поэты цыртыл дидинтӕ сывӕрынӕй. Бязырты Стелла, Гасситы Антон, Къодоты Лали информацион рауагъдабон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта нӕ республикӕйы цӕрджытӕн уырыссаг ӕвзаджы боны цытӕн. Ӕвзаг у адӕмы сӕйраг хӕзна, йӕ хъӕздыг культурӕ ӕмӕ монон бындур. Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг у нӕ дыккаг паддзахадон ӕвзаг, кӕцы ахъаз кӕны нӕ адӕмты иудзинад ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ахастытӕн, дзырдӕуы арфӕйы. Ирон ӕмӕ Кавказы адӕмты кӕфтытӕ ахӕм цымыдисон концертон программӕйы Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы хореографион ансамбль «Амонды» коллектив барухс кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм гастролон программӕ адарддӕр ӕрцӕудзӕн Цӕгат Кавказы республикӕты дӕр. Нартисттӕ сӕ концертон программӕ равдыстой Елхоты хъӕуы, Алагиры, Беслӕны ӕмӕ Ӕрыдоны горӕтты. Традицимӕ гӕсгӕ уыдон байгом сты ирон адӕмон кафт Симдӕй. Дзӕбӕх нӕ райстой кӕстӕр фӕсивӕды дӕр, хистӕр фӕсивӕды дӕр. Уыдонӕн дӕр бузныг зӕгъӕм. Концертон программӕ цыд сахат ӕмӕ ӕрдӕг, ӕмӕ йӕм хаст ӕрцыдысты куыд ирон адӕмон, афтӕ Кавказы адӕмты кӕфтытӕ дӕр. Мӕгуыр абоныгъӕд ныхдур не ссис нартистӕн. Беслӕны концерты рӕстӕджы залы ахуыссыд рухс, фӕлӕ кафджытӕ сценӕмӕкӕсджыты стыр къухӕмдзӕгъды бын дарддӕр ӕххӕст кодтой сӕ номыртӕ. Ансамбль Амонды аивадон къухдарӕггӕнӕг у Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Санахъоты Сослан. Хуссар ӕрцыдыстӕм Цӕгатмӕ ӕмӕ салдзӕды бын рахызтыстӕм. Йе ппӕт зӕдтӕ дӕр фӕзӕхсуӕд, ӕххуысгӕнӕг уӕд. Ирыстоны фарн бирӕ уӕд, нӕнизон ӕмӕстӕй куыд цӕрӕм. Кӕрӕдзийӕн кӕдфӕндӕр хъӕрмудӕй ма адджынӕй куыд цӕрӕм, Хуыцауи зӕгъӕн. Уӕ фарн бирӕ. Ансамблы концерттӕ Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыдысты аншлагимӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстойнаг артисттыл. Кӕдӕй-уӕдӕй Ӕрыдонмӕ диссаджы уазджытӕ ӕрбацыди. Емӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Тынг бацин кодтой нӕ цӕрджыты. Уый тыххӕй мӕ фӕстаг рӕстӕг нӕм ахӕм дынджыр концерттӕ нӕма уыдис. Мӕ ӕхсызгон мын у, кӕй ӕрбакъахдзӕф кодтат. Мах дӕр мӕнӕ къухӕмдзӕгъдӕй уӕ зӕрдӕтыл цӕмӕйдӕр барухс кодтам. Все ребята большие молодцы, очень интересно было смотреть на всех. Каждый танец по-своему интересен и красив, поэтому большое спасибо всем, кто сегодня участвовал в этом концерте. Будем ждать еще раз их с нетерпением. Мах дӕр Хуссар Ирыстонӕй стӕм, ӕмӕ махӕн хорз фӕсивӕд кӕй и, ахӕм рӕсугъд фӕсивӕд хорз кӕй арӕхсынц кафынмӕ, зарынмӕ, уый тыххӕй сӕ стыр бузныг стӕм. Тынг райгондӕй баззадысты Елхот адӕм дӕр ӕмӕ уын стыр бузныг. Большое вам спасибо, мы получили огромное удовольствие. Иу минут та нӕ цард фӕдарддӕр кодтат хъӕлдзӕгӕй, рӕсугъдӕй, ӕмӕ цардамонд домбай уӕд. Тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уӕлдайдӕр уӕ хистӕр фӕлтӕр. Ӕмӕ сын бузныг, Хуыцау сын арфӕгӕнӕг уӕд. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис сӕ гастролон программӕ Цӕгат Кавказы республикӕты адарддӕр кӕнын. Мӕнӕ фӕздӕгӕй дӕр планировать кӕнӕм, цӕмӕй ахизӕм иу хсӕз концертон адтам. Стӕй та дарддӕр дӕр кӕм Черкесмӕ, кӕм Кабардамӕ, кӕм афтӕ та нӕ фӕнды. Цӕгат Ирыстонмӕ гастролты ацӕуынӕн ансамбль амондӕн баххуыс кодтой Цхинвалы районы администрацийы паддзахадон университет ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани Иры къухдариуӕгад. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕв 13 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 12 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.